Berhenti, berhenti. Ini mau kemana nih rame-rame kemarin nih? Kagak tahu. Di dalam juragan lagi ada acara. Amat, Bang. Eh bang, rumah gedongan rumah Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewat sini kudu permisi. Oh, jadi kudu permisi, Kudu Bang. Permisi, Bang. Bang, maafin aye. Kalau kedatangan Bang Firman besar rombongan kurang enakin di hati saudari-saudari semuanya. Iya. Sebelumnya aye ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau kata Bang Firman pergi ke Kuitang cari alamat, jalannya rame-rame kudu sehati. Bang Firman datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi mau diterima dengan senang hati? Harus, Bang. Eh bang, kalau makan buah kenari, Hah? Jangan lu makan habis biji-bijinya. Iya. Kalau lu udah niat datang kemari, Ah. gua pengen tahu apa hajatnya. Lah, emang belum dibilangin, Bang Firman mau ngisi acara budaya di sini. Wah, belum ada yang bilangin. Emang abang orang mana? Orang sini. Bang. Beli daun belarak di pasar Kapuk. Bang Firman habis diarak kepengen masuk mau ngisi acara seni budaya. Eh bang, emang bener beli nasinya di pasar Kapuk. Ah. Dapat koinnya di depan pintu. Kalau Bang Firman pengen masuk, jatuhin dulu ke punya palang pintu. Oh, jadi kudu jatuhin palang pintunya, Bang. Jatuhin dulu. Bang, jangan kata palang pintu, palang portal Bang Firman udah geragotin. Wah, kalau palang portal mah gampang diangkat. Kalau emang syarat kudu bekali begitu, sampai di mana gua turutin? Eh bang, Ah. lain dulu lain sekarang. Ya. Cara orang mencari menantu. Ah. Pasang kuping lu biar terang. Jatuhin dulu ke punya palang pintu. Oh, jadi kudu jatuhin palang pintu, Bang. Iya. Mana gue liat jago lu? Ayo, Bang. Maju, Ayo, Bang. maju. Lu manggil gua, Bang. Eh, lu manggil gua. Gua nggak manggil lu. Bang Firman yang manggil. Oh, Bang Firman mau tahu. Ah, Eh, Bang, bulan roeh jangan dihitung baca rawi kurban Iya. Ayah malu sama arwah kom itu kalau anak bayi bisa nggak sih mainin pukulan? Bang Haji kali ya, anak Bang Haji. Enggak geliben. Oh, ribet. Dingin AC. Jadi mau lihat deh. Iya. Bang. Tunjukin. Oh, ini jawara Pak Haji Masani nih. Oh iya. Ini kasih masuk nih, Bang, Bang Firman, Bang. Mau main golek dia. Cukup, Bang, segitu aja. Oh, gitu aja. Iya. Tambahin 2500. Mana, Bang, jagoan lu? Oh, jadi syaratnya kudu beklai, Gua mau Bang. lihat jagoan lu mana. Kalau masalah beklai bukan sombong, bukan takabur. Bang Firman di rumah gurunya tiga. Guru apaan tuh? Guru prosoda. Ya guru silat, nanya mulu lo. Ayo cepetin. Emang ikan bawal ada di kali, kalau abang jual terpaksa Bang Firman beli. Yang namanya musuh Bang Firman kagak pernah cari, tapi kalau datang pantangan buat Bang Firman lari. Mana jagoan lu? Bang sawan-awannya hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih jagoan Bang Firman bakal ngadepin satu persatu. Mana? Sono ah. Oh. Jago Bang Firman. Bang, jalan-jalan ke pinggir rawa. Anak itik jalan berbelok. Kalau mau tahu yang nama jawaran, si cantik mau ngeluarin jurus golok. Cantik. Jago, main golek usah. Wah, lebar lagi nih, lihat jago Bang Firman. Nah, nggak sembarangan. Awas bapak lu bacok, awas bapak lu bacok. Tuh, Ya, itu lu bapak itu. Nah. Cukup, Bang, kalau banyak datang ke rumah. Lu pukulin. Ya, kirain bawain duit. Mana Bang jagonya? Eh bang. Maju. Minggir. Ada apa minggir, Bang? Gua jawarannya. Gua jagain. Bang Haji Matsani. Oh, jadi jawara. Ya. Pak Haji Matsani. Mana jawarannya Bang Firman? Ada. Nih, Bentar aja dulu gua. Sini lu. Gua lagi Ini. Gua bacok. Ya, gua lagi. Bang Jawa. Lu apa lu? Orang Lu jangan begini. Lagi sakit pinggang. Kasih pelajaran, Bang. Lu aja kasih pelajaran. Oh, jadi abang yang mau ngadepin aja. Betul. Dulu boleh gua lu kalahin. Dulu boleh gua lu jatuhin. Tapi hari ini maaf. Jangan kata satu, dua, tiga orang ngadepin gua. Lu bawa semua orang Betawi datang kemari. Lu mau ajakin berantem. Gua mau suruh ramein acara. Ah, eh. Ini pukul. Pukulan bukan pikulan. Sekali pukul mati 9. Lu ngadepin gua jangan asal-asalan. Ntar gua pukul mati lu pelan-pelan. Eh, sebentar dulu. Ah. Ingat pesan anak Betawi tentang sepikul dibagi tiga. Dari Labuan sampai Teluk Naga. Biar jurus pukul kita beda. Biar sanggar kita beda. Biar organisasi kita beda. Tali persaudaraan tetap. Amin. Jadi lu pengen ngajakin damai. Damai. Bang, paling enak makan sate bekicot. Makannya di pohon kemaduan. Lu jangan banyak bacot. Kita buktiin siapa yang bakal mati duluan. Boleh. Kalau Bang Jago tunjukin ke Jago. Wes. Ah, dulu tunggu Bang Firman. Tenang Bang Haji Mas Adi. Hei, set, alas. Tuh. Set, ah, set. Mana Bang Haji? Ya. Hei. Lu jangan galak-galak ngumpul aja jangan bayar lu. Baru begitu aja lu udah sombong. Tuh, Tuh. Tuh. Juga dia Bang. Oke. Hap, at, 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 at. Prepet. Musiknya nggak ada ya? Mau musik apa? Dangdut, dangdut. Boleh. Makan lu. Hei, bes, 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 Jangan di bes, bes. Set. Keram kali itu kaki. Eh, Boleh. gua beli lu. Makan lu. Hei, tuh. Tuh, Hei, tuh, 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 Set. Bes, bes. Buset. Wah, apa? Lu curang mainnya pantatan. Makan. Bes, hei, bes, bes. Satu, satu. Kurang lu. Bini lu. Set, set, set. Kenapa?